لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bienvenue dans cette émission spéciale Ramadan, émission qui va nous parler du Al-Qur'an wa Tajwid, du Coran et des règles de Tajwid. Nous avions la semaine surpassée, nous avions parlé des types de commencement de la lecture, c'est-à-dire pour commencer la lecture du Coran, il y a quatre manières, donc on les avait citées et on avait lu le quart de ce chapitre, c'est-à-dire on avait lu de la sourate Al-A'la jusqu'à la fin de la sourate Al-Fajr. Donc nous allons lire aujourd'hui deux quarts parce que la semaine passée on n'a pas eu le cours. Donc nous allons commencer par la sourate Al-Balad. Nous allons lire de la sourate Al-Balad et la sourate Al-Adiyat aujourd'hui. Donc nous allons d'abord lire ces sourates, ensuite libérer l'antenne pour que les auditeurs lisent et qu'on fasse la correction si possible, inshallah ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها
ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى
فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنصفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب. Voilà, nous avions promis d'aller jusqu'à Al-Adiyat, mais vu que les auditeurs vont lire, donc pour ne pas être trop long, nous allons nous limiter à cette sourate Al-Alaq et libérer l'antenne pour les auditeurs. Et je rappelle que ici, c'est les auditeurs qui vont lire et nous allons corriger, Inch'Allah Ta'ala. Et nous avons lu aujourd'hui de la sourate Al-Balad jusqu'à la sourate Al-Alaq. Donc, vous allez à travers le 623, 62, 63,
655 à 55, 10, 55 à 669, 88 à 46, 46, vous allez essayer de nous contacter pour que vous lisiez vous aussi et qu'on puisse faire la correction s'il y a des erreurs. Et je rappelle que vous êtes dans votre émission spéciale Ramadan, version Al-Qur'an wa Tajwid. Et dans cette émission, nous allons lire le Qur'an. Nous savons que nous sommes dans le mois Shahr Al-Qur'an, donc dans le mois de Al-Qur'an, mois au cours duquel a été révélé le Coran, la parole d'Allah subhanahu wa ta'ala. Et donc, vous nous appelez à travers le 623 62 62 63, 655 55 10 55, 669 88 46 46. Si vous voulez lire de la sourate Al-Balad jusqu'à la sourate Al-Alaq aujourd'hui, avec les règles du tajwid bien entendu, donc une lecture convenable, une lecture correcte, conformant aux règles de At-Tajwid. Et nous avions parlé la semaine passée des quatre types. Lorsque nous voulons lire le Coran, on avait dit qu'il y avait les quatre types pour le début. Nous avions parlé de Al-Waslul-Jami, de Al-Faslul-Jami, de Al-Waslul-Jami. Donc, le fait de séparer l'Isti'adha à la Basmala, donc de la Basmala, et séparer aussi la basmala du début de la sourate. Je pense qu'il y a un auditeur. Assalamu alaikum. Bienvenue, quel est votre nom? Vous nous appelez d'où? Votre nom, s'il vous plaît. Pardon? Amadou Ba, vous nous appelez de Madina, vous dites. D'accord. Et vous voulez lire, hein? D'accord. Commencez au niveau de la sourate Al-Balad. La Aqsam bi hadha Al-Balad. Allez-y. Voilà, je pense qu'on ne s'est pas compris. Alors, vous allez lire et nous allons corriger s'il y a des erreurs. Inch'Allah ta'ala, 623, 62, 62, 63, 655, 55, 10, 55, 669. 88, 46, 46. Voilà, je disais que nous avions parlé. Non, salam alaikum. Salam alaikum. Salam alaikum. Voilà, un problème de connexion. 623, 62, 62, 63, 655, 55, 10, 55, 669, 88, 46, 46. Salam alaikum. Voilà. Je parlais de les différents types pour commencer la lecture. Il y a ce qu'on appelle Faslul Jami'. Donc, le fait de séparer l'Isti'adha de la Basmala et marquer une pause, et séparer aussi la Basmala du début de la sourate. Et nous avions donné l'exemple. Et le deuxième type, c'est le fait de lier les trois. Donc, de ne pas marquer la pause entre les deux premiers. Donc, l'Isti'adha, après l'Isti'adha, ne pas marquer la pause. Et après aussi la basmala, ne pas marquer la pause, marquer la pause juste au niveau du premier verset, donc la fin du premier verset. Et nous avions aussi donné l'exemple. Le troisième type, c'était le fait d'isoler le premier, donc l'istiada, lire l'istiada et marquer la pause. Ensuite, lier la basmala au début de la sourate. Et la quatrième manière, c'était le fait de lier l'istiada à la basmala, marquer la pause. Ensuite, lire le début de la sourate. Et je rappelle que nous avons lu aujourd'hui de la sourate Al-Balad jusqu'à Al-Alaq. Donc vous allez appeler et lire et nous allons écouter. Assalamu alaikum. Bienvenue, quel est votre nom? Quel est votre nom, s'il vous plaît? Ibrahim Sourit. Voilà, il y a un peu de bruit à côté, Blam Souris. Essayez de vous éloigner un peu de la famille. Il y a un peu de bruit. Un peu encore. Voilà. Et allez-y, Blam Souris, du début de la sourate Al-Balad. Merci.
وأنت حل حي Voilà, tu fais le idgham ayahsabu an lan yaqdir. Ibrahim Souri est parti. Voilà, revenez Ibrahim Souri, quand même la lecture elle est bonne. Et revenez pour continuer votre lecture 623, 62, 62, 63, 655, 55, 10, 55, 669, 88, 46, 46. Voilà, faites comme Ibrahim Souri. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ok, bienvenue. Quel est votre nom? Vous nous appelez d'où? Allez-y, monsieur Kaba. Continuez. Ayahsabu allan yaqdira alayhi ahad. Allo, Ibrahim Souri. Monsieur Kaba. Laqad khalaqna al-insana fi kabad. C'est mieux. Voilà. Au niveau du ra, voilà. Au niveau du ra, surtout faites juste deux frappes et pas plus. Quand vous dites, ça devient plusieurs ra, comprenez? Alors qu'il y a juste deux ra. Donc deux frappes de la langue au niveau du palais, ça suffit. A'udhu billahi minashaytanir ra et non nirra. Voilà, allez-y. Allez-y. Ah, désolé aussi pour Monsieur Kaba. Revenez, Monsieur Kaba, pour continuer votre lecture à 623, 62, 62, 63. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Bien. Bienvenue, quel est votre nom? Kerno Suleiman, vous nous appelez d'où? Vous nous appelez de quel quartier? Allô, Kerno Suleiman, vous nous appelez de quel quartier? Imbaya, allez-y, commencez. Laqad khalaqna al-insana fi kabad. Kerno Suleiman, ayahsabu allan yaqdira alayhi ahad. Ayahsabu allan yaqdira. Ayahsabu allam yarahu ahad. Voilà, là c'est lam, mais c'est pas lan. Ayahsabu allam, lam. وهديناه النجدين
Voilà, je conseille à nos auditeurs d'avoir des crédits, beaucoup de crédits avant d'appeler, sinon vous risquez de tomber en pleine route. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Bienvenue. Quel est votre nom? Vous nous appelez d'où? Mamadou Bari, vous nous appelez de quel quartier? Anko 5A. Voilà, Mamadou Bari, vous allez continuer. Vous allez continuer. Voilà, vous faites d'abord l'isti'ada. Voilà, vous écoutez, Mamad Bari. Voilà, vous restez à l'écoute. Aou it'amun fi yawmin dhi masghabah. Voilà, le conseil n'a pas été pris en compte par Mamadou Bari. Voilà, il est tombé en panne. Assalamu alaikum. Ouais, vous allez bien? L'émission, c'est en français. Vous allez vous débrouiller. Vous voulez lire le Coran? Quel est votre nom? Allô, quel est votre nom? Vous nous appelez d'où? Voilà, je rappelle que cette émission, c'est en français. Et l'émission Poulara va venir à 11h, Inch'Allah. Assalamu alaikum. Voilà, Ibrahim Sourid. Voilà, T5 qui revient, d'accord. Maintenant, vous allez continuer au niveau de Falaqota Hamal Aqaba. Alayhim narum muqsada. Muqsada, c'est pas aïn. Bien, merci à vous, Ibrahim Souri, de la T5. Vraiment, la lecture elle est bonne. Félicitations à vous. Voilà, faites comme eux, 623, 102, 102, 103, 655, 55, 10, 55, 669, 88, 46, 46. Je rappelle que vous êtes dans votre émission. Spécial Ramadan, version Al-Qur'an wa Tajwid, émission qui vous permet de lire correctement le Coran. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Bienvenue, quel est votre nom? Vous nous appelez d'où? Alfomar depuis Matoto. Continuez avec Washamsi wa Duhaha. Waduha, il y a deux ha là-bas qui sont différentes. Washamsi waduha. Ha.
général, Alfomar aussi est parti, toujours le même conseil. Recharger avant d'appeler, c'est très intéressant. Ça vous permet de lire beaucoup. Assalamu alaikum. Oui, assalamu alaikum. Bienvenue. Allô? Éteignez la radio, s'il vous plaît. Alors, il faut l'éteindre carrément. Quel est votre nom? Mustafa Keita. Donc, lisez Washamsi Wadouhaha. Allez-y, Mustafa. Washamsi Wadouhaha. Non, non, c'est cette sourate qu'on lit. Washamsi Wadouhaha. Washamsi. Ashams. Si vous avez le Coran, il faut l'ouvrir. Hein? Voilà. Vous pouvez lire à travers le Coran. Voilà, c'est permis. L'essentiel, c'est la lecture correcte. Donc, il faut seulement lire correctement. Allô, vous êtes là? Reprenez. A'oudou billahi minash shaitanir. Wadouhaha. Voilà, la liaison n'est pas bonne. Mustapha, revenez. Voilà, et cherchez une très bonne position pour qu'on puisse mieux vous entendre, pour qu'on puisse corriger votre lecture. 623-102-103-655-55-10-55-669-88-46-46. Assalamu alaikum. Bienvenue, quel est votre nom? Alfoumara, depuis Matoutou. Maintenant, vous lisez Washamsi Wadouhaha. Wan-nahari. Mumtaz, Mumtaz Alfoumar, excellent, félicitations, je vous remercie beaucoup et du courage. Hein? Voilà, il faut surtout continuer votre lecture, c'est très très intéressant. Félicitations à vous Alfoumar, de Matoutou, 623-102-103-655-55-10-55-669-88-46-2. Assalamu alaikum. Votre nom, vous nous appelez d'où? Amadouri Matoutou, allez-y, Wallayli Ida Yagusha. Éteignez la radio. Éteignez complètement la radio, s'il vous plaît. Voilà. Wallayli Ida Yagusha, allez-y.
Voilà, surtout ne dites pas wa, voilà. Ici, le waou ne suit pas le sad hein, dans le tafkhim. Wa, et non waso. Aïwa, oui. Non, ne dites pas wo, wa, waso, waso. Allez-y. Voilà, ne dites pas fa'an zartukum. Mumtaz, Mohamedou Rimatoto, félicitations et décourage. Hein? Décourage. Assalamu alaikum. Quel est votre nom, s'il vous plaît? Fatoumata Majoula, vous nous appelez d'où? De Lambani. Allez-y, Wadduha. Voilà, majoulan, voilà, saufa yu'tika. Ne dites pas yu'tika. Alam yajide, et non yajidi. Ce n'est pas yajidika. Alam yajideka. Alam yajid. Dal huna ne porte pas kasra, hein, mais porte sukun. Alam yajideka. Momtaz, félicitations, Majou là-bas de Lambagné. Décourage, hein? Décourage, vraiment, c'est bien. Ah, Masha'Allah, Alhamdulillah, Barakallahu fik, Hayakillah.
623 72 103. Salam alaikum. Votre nom, vous nous appelez d'où? Abdullah depuis la baie. Allez-y, Alam Nashrah. Surtout, ne dites pas mina shayeta. Alam nashrah. Voilà, vous tirez le di alladhi. Alladhi anqada dhahrak. Voilà, vous tirez ya mad alladhi anqada dhahrak. Voilà. Faites la prolongation au niveau du zi. Alladhi anqada dhahrak. Il faut tirer le zi. Alladhi anqada. Très bien. Laka dhikrak. Wa ila ro et non ra robbika. Très bien, Abdoulaye qui nous a appelé de l'abbé. Merci et félicitations à vous. Assalamu alaikum. Bienvenue, nous sommes pris par le temps, donc rapidement. Là, quel est votre nom? Abdoulaye Bari, vous lisez Wattini Wazzaytoun. Félicitations à Abdoulaye Bari de Koza. Merci. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Allô, assalamu alaikum. Bienvenue, quel est votre nom? Mariam, allez-y, lisez Iqra bismi rabbik. Ah, ok, Mariam est partie. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Voilà, quel est votre nom? Vous nous appelez d'où? Parti. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam. Votre nom? Vous nous appelez d'où? Allez-y, lisez Iqra bismi rabbika alladhi khalaq.
Allez-y rapidement. Bismillahi. اقرأ اقرأ وربك الأكرم. Aïe, hasbouk, hasbouk, jazakallahu khaira, shukran, barakallahu fik. Nous sommes pris par le temps. Et nous accompagner côté technique, qui s'est connu Ahmad Bayluba, à qui nous avons connu Peter Silla Abdullah, à qui nous avons connu côté Facebook, Yassine Diallo, hein, voilà, Ouba, voilà, Yassine Diallo, ici au micro, Abdul Karim Diallo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.